Shalom. Oras, selamat hari Minggu mah, hupasahat dihamu, sude ruas ni huriata, na adong di huriaon, sok songoni, na adong di ingenat tabe. Tarlumo bima dihamu amanami, dohot inanami na oddo pema dohoti parmingguan di huriaon. Adorang sota mulai parmingguan non, tapasonang marohata di ingenat tabe. Amin. Ta mulai mapar mingguata, marede mahita sian buku ede nomor 2 ayat 1 ayat 3. Mahamu jongjong. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Luluhon maau ali debata, jala parbadaan badakku dopak bangso naso daulat roha. Sepalua maau sian bawa siulaon si paoto-oto hat dohot hajek kelon. Ai hodo debata haroroan ni hagogoku, tongos mahatioronmu dohot hatigoronmu akan namanogu au, pataru au tudolok ni habadiommu dohot tu ingananmu. Haleluya. Haleluya.
martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, amanami na di Banua Gijang, asi maroham dihami hala nagaleon, di idaho nagogo do musu nami, saya talu dohami di bayan Allah hagaleon nami, di baheni hupangi dohami tuho, saya pargogoi jala pamonang mahami maralon musui, marhite-hite panaonan ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hudur mahmu. Marede hita sian buku ede nomor 810 sada ayat sada dohot 2. Tangihon hamu mapati ni debata, ima natar surat di ulaun ni apostel, biddu tolu ayat 10 sia. Atong pauba jala paula hamuma rohamuna, asa tarsesa dosa muna. Amin. Ima sahatna, atong rap mangidogogo mahita, tu debata lao mangulaon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami mangulaon na hombar tupatikmi. Amin. Marede hita sian buku ede nomor 730 tolu ayat 2 dohot ayat tolu. Jongjong mahamu. Gani basang o Tuhan, Bapa Sohakon, mandapot o Tuhan, pahiskan Yesus Tuhan,
Katopoti madosata tujoloni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Para sirohan asomurung midahami. Hupar tutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalasyon nami nagodangi. Tatap mahami marhiti asiroham. Jala sama dosa nami saluhutna ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus simpangolu hami. Amin. Tabege ma baga-baga taringat tu hasisan ni dosa. ICB na mengulaon akan na pinilit ni debata. Debatado nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do naung mate. Alay nada holani. Naung mulak mangulu do. Jala disyamun ni debatado ibana mangodihon hita. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Amin. Hudul mahamu. Marede hitas yang buku ede nomor 187 ayat 3 dohot ayat 4. Hatani debata turpuk nagabe epistel di mingguta sadarion
iman atar surat di ulaun ni apostel bidu onom sian ayat sada dohot 1 ayat 7 tajahama marsikap soring alai di akka ari lama naba matorop ni siseani jadi marungut-ungut mahala Yunani dopak halak heber ala tartading aka poropuan nama balu sian nasida di pangurupion ari-ari. Jadi di pariana 12 ima sandok kuriai di dogma dan dengan hupapudi hami hatani di batang laho paturehon aka asiasi. Ope ali akka dongan diori hamuma sia tonga-tonga tapi itu halak nadenggan bari tanah akka nago todi jala patas maroha si pabakit tota tu ulaoni. Alai anggo hami tangiang dot ulaun jamita ima tong hudamat poton hami. Jadi lomoma rohani sahuriai dihatai dipilit ma si Stefanus sadahala nago haporsiaonna dot di parbadia dungi si Filipus si Prokorus si Nikanor si Timon dohot si Parmenas akub ni si Nikolaus sada parguru sian Antioquia. Aka ima di pajongjong tujulu ni aka aposteli jala matanyang ma hut mangapehon tangan tunasida. Jadi lam rarat mahatani debata gadda situtu nah torop ni akka sisean di Jerusalem akka malimpe torop do mangoloi porsea ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Merede hitasian buku ede nomor 716 ayat 1 dot ayat 2. Nama molus sandok moluon Bokdana marsagale Boan sinondang tuo holomi Asa margogo muse Bahen mau Parditeanu Jongjong mahamu. Yesus naburju tuk manis sarosai asa porsea di Yesus tutut dengan pangkondisi bahen mau pahiteanu pasu mabar main ale Tuhanku padu bawa ai masuk taha tidakon mahaporasyatai songon nahina tidakon dongata hapsa porseon disadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na tumopa langit dotano au porsea di Yesus Kristus anak debata Jobana sasadai iman at imuhon ni si Maria
naga begabian sianton di parbadia, andorang sohabubuhon. Ido tuhata, natumaon na bernit, di panguman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tu banwatoru dumi tanom, na mulak mangolu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, laudul tu siamun di bata Jehovah, amanai pargugo na suatu dosani, isima ibana pai mamulak sogut tu tanoon, mangumi halak na mangulu dot na mate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot diasani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu dosa yang halak mau mate, dohot yang uluan nasora sudah. Amin. Hudul mahamu. Tabegema edde puji-pujian sian paduan suara gabungan.
PBG matik ting di minggu tas sadario. Tikting di Huriata, Minggu tanggal 26 Maret 2020. Parjolo, Guarni Minggu Sadereon, Ima Minggu Judika, dohot topik, ulahon uhum dohot hati goran. Paduahon, dak danak nasorang. Nah di hari Selasa tanggal 21 Maret 2020 di bahasa-bahasahon Tuhan debata ta dosa halak dakdanak bawa tu keluarga ni amata Joskarios Jonathan Simanjutak inang Irene Nelvita Boru Simbolon alamat Meta Devi Residence Kapling 10 Jalan Menjangan Opat, Pondok Ranji, Ciputat Timur, Tangerang Selatan, sian sektor Satahi. Saya di pasu-pasu Tuhata, dak danaki rap dohot natorasna. Patuluhon, Pandidio Nabadia, hari Minggu tanggal 2 April 2020 tolu, nanaing ro, Patu pahun ni Huriata do Pandidian Nabadia tu ya nakon ni Huriata di parminggun bahasa Batak. Di pangido tu natoras nanaeng mandaptaron ni anakona asa mengisi formulir pendaftaran baptis pastoral konseling di Patupa hari Sabtu tanggal 1 April 2020 tolu pukul 10 sadawib. Papaton Namodik. Nah di hari Selasa tanggal 21 Maret 2020 tulu nasalpu nunga marujung ngolu amang pran SP Hutagalung umur 85 tahun nan hina baluhon ni inang lana doharta boru Pasaribu alamat Jalan Kaswari Sada Habeonom nomor 10 Bintaro Sektor Sia, Pondok Aren, sian Sektor Sion. Nunga tuudean na hari Kamis tanggal 20 Maret 2020 tolu di TPU Menteng Pulo. Tatangnya koma asalam tumibu tarapul rohani keluarga na tininggal honna. Palimahon, kunjungan sosial Paskah Mamuka siana adi hari Selasa tanggal 21 Maret 2020 tolu nasalpu di Patupa Huriata do kunjungan panitia Paskah do seksi sosial tubagas ni ruasta namar sahid do nasoboi be ro marminggu jadwal boy mataja di warta cetak panopon Partangyangan sektor hari Selasa tanggal 20 Maret 2020 tolu pukul 10 waluib di Patupa Huriata do Partangyangan sektor Satahi nani hasuton ni indang neti pardede boru naya barho na boru dot indang Vera Silaban boru Siregar maringanan di Serbaguna A nani uluhon ni Pendeta Lut Simbolon. Hari Selasa tanggal 20 Maret 2020 tolu pukul 10 waluib di Patupa Huriata do Partangyangan sektor Sauduran. Nah ni hasuton ni keluarga situa LWB Siombing inang boru Siaturi dot keluarga situa Bisar Situmarang inang boru Siite. Maringanan di Serbaguna B
na diuloni Pendeta Farison Rajoki Pasaribu. Papituhon pangebation ni Huria. Sadarion Minggu tanggal 26 Maret 2020 tolu Rodo Manenkur Maranata HKBP Resort Menteng Jalan Jambu Mangebati Huriata Laos Patu Bekehon Ende Puji-pujian di Tuhata di Parmingguan Bahasa Indonesia pukul 10.30 WIB. Pawaluhon Gathering Sadirion Minggu tanggal 26 Maret 2020 pukul 10.02 WIB di Patupa Seksi Musik Do Gathering Pemusik Song Leader Dohot Multimedia Dohot tema Kesehatian dalam Pelayanan di tahun Profesionalisme 2023 Maringanan di Serbagunaa. Pasiahon Panitia Paskah hari Minggu Parmalurum tanggal 2 April 2020 di Patupa Huriatado Penggalangan Swadana Paskah Tuha Perluan Paskah tahun 2023 Penggalangan Swadana Paskah di Pasahat Marhite Amplop naung di Paralde Jaladi Pasahat Matujoloni Altar Hud Marsi Jalangan Dot Parhalado. 2. Hari Minggu tanggal 2 April 2020 Imalau memperingati Minggu Palmarum Pina Botohon Tusude Ruas Asa Mambuan Daun Palem. Pasapuluhon pilihan boima tapasahat langsung tu gereja manang marhitek kiris dohot transfer tu rekening gereja HKBP Kebayoran Baru tu ruas na pasahaton pilihan na dukon aris Senin dititikon tu minggu na naingro pasapuluh sadahon putih parasian sosial gereja di Parade do Poti Parasian songon sarana pengumpulan dana tu kegiatan sosial gereja. Tu ruas na naeng berkontribusi manang manubang boima di Pasahat Marite Poti Parasian na adong di pitu masuk ni gereja. Tu hatama nama masu-masu. Pasapuluh duahon formulir pokok doa. Tu ruas na naeng ditangyakon dia acara doa sapat ganup hari Selasa boima mengisi formulir pokok doa na adong di meja satpam. Pasapuluh toluhon selamat ulang tahun hari Hatu Tubuh dot ulang tahun hari Parbagason Parhalado do ruas ni Huriata Pasaton selamat ulang tahun hari Hatu Tubuh dot selamat ulang tahun hari Parbagason tusude ruas niuria natubu manang marbagas di tanggal 26 Maret 1 sada April. Saitu hatama nama masu-masu molotung adong ruas niuriata naso tarsurat dope guarna ditikting na ulang tahun ini di paboma tu ganup situa di sektorna manang tu sekretariat. Pasapuluh paton akat tikting naso nijahahon hombar tu tikting cetak sadariot dengan mata jaha songonima saat nitikting diuriata di bagasan minggu sadarion taingot bema maniakoni tujolo ni tuhata. Tabegema edde puji-pujian sian paduan suara kesia.
Uhud papung upelian sada A dohot sada B, maredehita sian bukuede nomor 650 walu, sada dan seterusnya. narudut orhat maho galabahen palitomu boan sedang tunahulung mangurupina mardango hidup kita Kristus. Damini debata nasomurung sian salut naroha imana mangaramoti
Hati-hati dohok pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madita salutna. Di hamu amanami inanami dengan saha porsiaon di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Hatani debata dihita ima natar surat di panurirang Hesekiel bidu 45 mamuka sian ayat sia sahatu ayat 10 pitu. Hesekiel bidu 45 ayat sia sahatu ayat 10 pitu. Ujahama di tonga-tongata ta apa itu yuk ma songono ma hatani debata songono do hatani Tuha Jahuba tungna torbang dohamu ale aka iduk ni Israel pahola kamu ma pangarupaon dot hamagoan jala ulaho kamu ma uhum dohot hati goran pasohot hamu ma panosak muna mangojar rojar bangsoku sian partaliana ninna Tuhan Jahuba ikon masa dihamu tibangan nasi tong dohot apang nasi tong dohot poting nasi tong yang go apang dohok poting ikon dos tutulukna asa sapar 10 ni sada tuhuado sada poting jala sapar 10 tuhuado sada apang ikon tuhuado panuluhanna alai anggo sada mas iko 20 ringgit do 20 mas dohok 25 mas dohok 15 mas ikon sada tail dihamu odo pelean tatingan sigu gua munai saparonom ni sada apang sian sada tuhuan dahanon jala saparonom ni sada apang sian sada tuhuan eme ia aturan ni miak ikon marpoting do buanonna sada poting pasapuluhon sian sada pikul asa 10 poting gabe sada tuhuan ai 10 poting do tongon sada tuhuan jala sada anak ni biru-biru sia 200 biru-biru sia tano ni Israel natakas di aek bahen pelean si panganon pelean si tutungon dohot pelean hamoleateon bahen pardengganan di nasida nina Tuhan Jahuba ikon sandok bangso di tanoon margugu tu pelean tatingani di iduk ni Israel ikon radotan ni idukido atong aka pelean si tutungon pelean si panganon dohot pelean si inumon di aka ari raya di aka poltak ni bulan di aka ari sabat pe ro di sadok ari raya bulun di pinopar ni Israel ikon ibana patupahon pelean pardusaon pelean si panganon pelean si tutungon dohot aka pelean hamolateon bahen pardengganan di pinoparni Israel ido yang gosahatna dia moaka manami inanami donga saha porsiaon di bagasan Kristus Yesus Tuhatai adong dosa dapat dohan Abraham Lincoln ima presiden Amerika Serikat ke-16 mamuka tahun sadawalu onom sada sahatu sadawalu onom 5 madok songonon. Jika engkau ingin mengetahui karakter seseorang,
berikanlah dia kekuasaan. Molo naeng tadaumu pangalahoni sasahalak, lehon ma tu ibana huaso. Molo tarimang-rimangi hatainakin tung toho situtudo paddohani. Ai boy do tarida parohau ni sasahalak, boha ibana, boha karakterna, boha sifatna, dung adong sada huaso, manang dung adong sada jabatan, na ditiupna. Taboto ma, dia karakter dia seperti ini, sifat dia seperti ini. Jalabui doi masa diragab ni akana masa di nahumalia kita. Olo do halak dimulanai idaon songon na burju. Olo do halak dimulanai songon na parohaon na denggan. Alai dung hudul ibana di harajon nai, dung adong jabatan, gabe naeng lomo-lomo nama mangulahon uloni. Alai tutu satabi di akana burju. Adong do idaon sasahalaki burju. Adong do idaon sasahalaki mula-ulaon pedenggan. Alai dung huddul libana di harajon nai, dung huddul libana di jabatan nai, tong do hot ha burjon nai, ha dengganon nai di tonga-tonga ni paranggulun na. Nang pe tibo pangkatna, timbo jabatanna. Alai molo nga burju sian awalna, sian mulana nga burju, nang pe marpangkat ibana, nang pe marjabatan ibana. Alai hotdo yanggo haburjo nai, hotdo yanggo pangulonna dinadinggani. Makana adong do hata bisu nama dok dimanapun dia dibuang, kalau memang dia emas tetaplah emas. Molo disapato pe masih kemanapun dia disapaton tong ma gabe emas ibana. Alanima gabe songon ujian matutu jabatani pangkati di tonga-tonga ni ngulu ni jolmai. Jala suang songonima masa di parngulo ni bangso Israel hati hai. Imana masa di tonga-tonga ni parngulo nasida. Masa ma di tonga-tonga ni nasida nonggodang sian aka panggonggomi. Sian halak namar huaso. Sian halak namar pangkat. Sian halak namar jabatan. Raja. Dang diulahon nasida be. Songon ulahon panggonggomi. Di tonga-tonga ni parngulo nasida. Mangulahon ulon nasida pe ngagabi marlomo-lomo be nasida. Mangulahon ulon nasida pe ngagabi ulaon naso denggan di ulaon nasida. Ulaon najat, ulaon na marlomo-lomo. Ido na diula ni aka panggonggomi, turuas na digonggomanna. Dia suka-sukanya. Dia raja. Dia yang mengatur semua. Alai Roma panurirang Hesekiel mamicang panggonggomi. Roma panurirang Hesekiel paingoton nasida asamu basian aka ulau najati. Asa ditinggal hon nasida ulau najati. Asa ditinggal hon nasida ulau namar lomo-lomoi. Tuna digonggoman nai. Imana diulan nasida. Di paingop ma
tugas dohot tanggung jawab ni raja, tugas dohot tanggung jawab ni panggonggomi, tugas dohot tanggung jawab ni uluan, ima patidang uhum dohot hasitongan. Ido ulonna, ido tanggung jawabna. Ainu nga dipilit ibana, dia sudah dipanggil, ngatar jauh ibana, nga di jauh ibana, nga dipilit ibana, gabe sada panggonggomi, gabe sada raja, parhuaso. Alai, marlomo-lomo ibana mangulahon uloni. Dang dirajumi ibana, dang sadar ibana, naung dipilit debata ibana, gabe sikat ni debata, laho patupahon, ulau ni debata. Dang ibe diulah. Tugas dang tanggung jawab ni ibana, songon panggonggomi ibana, dang diulau ni ibana be. Sasitong na molo diboto ibana, adong masa ulau na manibil sian hasitongani. Adong na manibil sian hatigorani. Ikoboido paturionna. Ido tugas doho tanggung jawab ni panggonggomi. Unang baliksa. Panggonggomi manang raja, mangulahon hajahaton, gabe sarupa ibana dohot halak na jahat, gabe sarobang ibana dohot mangulahon ulaw na jati, dang gabe diulay bana be ulawon panggonggomi raja di tonga-tonga ni parngulon na. Ahma diulan na sida, mamoki na pugos. Dang disarihon akan na pugos. Mamoro akan na pugos. Mamoro akan na dangol. Ido na diulan na sida. Jalatakas do di ayat 10 di dok. Ikon masa dihamu tibangan nasi tong. Dohot apang nasi tong. Dohot poting nasi tong. Nah badok di tonga-tonga ta bertanggung jawab do rajai. Ikon bertanggung jawab do rajai. Boha asa sude ngulu ni bangsoi patuduhon ngulu habadiaon marhite-hite mangulahon hasitongan. Jujur, terbuka, huhud pasidikon pangarupaon, menjauhkan sifat-sifat kemunafikan. Ido ulaun tanggung jawab ni raja. Alai tahe justru dangi be ulo ni rajai. Gabe dilitohi rajai dongolu peribadahan ni bangsoi. Dikotori. Dikotori nasida. Praktek-praktek ketidakjujuran, praktek-praktek penyembahan-penyembahan berhala, praktek-praktek nasodenggan, praktek-praktek yang mengubah sude parngolo nasida dang tu debatabe. Om mana diulah nasida. Jala korasdo nang panwirirang Hesekiel madok tu nasida asa di pauba nasida asa di pasiding nasida kemunafikan-kemunafikan yang berdampak tidak baik di tonga-tonga ni bangsa Israel. Ido na dikritik panurang Hesekiel lamanginang. Berjuang doi bana, berjibaku doi bana, praktek-praktek ketidakjujuran, praktek-praktek kecurangan, nunga gabe gaya hidup di nasida, gabe style di nasida. Ketidakjujuran, kecurangan sudah mendarah daging di dalam kehidupan mereka. Sudah mendarah daging. Di ulu nasida sada bangso, di ulu nasida alai halak na diulun nasidai na diuluhoni rajai
dan mertubur haporsiona. Tidak bertumbuh kepercayaannya. Alai gabe diulo nasida do namarakkalakal. Gabe diulo nasida do manegai mutu ni tiga-tiga. Manegai timbangan. Menggadis barang-barang palsu. Jala adong do istilah nuaengon KW1, KW2, manang KW3. Molodang tolap manuhorna orinai badong makawe. Etikihya kami mangula di Pulau Batam sekudang akasongoni. Ale moleate madi Tuhan. Daku boto di boto hamba manginang. Nga marhite pemerintah tan waengon nga gabe di stop be aka barang-barang bekas. Itu tahe ngai stop be supaya perindustrian di lokal di negara kita asa berkembang. Sada kemajuan di tonga-tonga di parangulu ta asa mangulu nang par tiga-tiga namet meti. Alani ima omana di ulan nasida menegai akatibangan manggadis barang-barang palsu. Naujurbu na manginang di tonga-tonga ni parangulu nasida saha tu pelean pardengganan tu debata itu juga diselewengkan alani keserakahan rajai. Satu pilihan persembahan, satu persembahan diselewengkan alani keserakahan nasida. Om mana didobrak. Inilah yang dikatakan oleh Hesekiel. Alani ima dihama manami inanami diaka ulo natotu terpilih dohi tagabe uluan. Di sada-sada ulaon terpilih dohi tagabe uluan. Terpilih dohi tagabe pemimpin. Di huria, di rumah tangga, di perkantoran, di aka ulaon pemerintahan, di punguan-punguan marga, adong dora hita dison na punguan contoh molohami ketua punguan Pasar Ibu adong. Ketua punguan Hutagalung adong. Ketua punguan Nenggolan adong. Kan itu. Ketua punguan Tambunan adong. Adong dorahita na dison. Adong muse ketua punguan Sarikat. Di aka ulaon na totu, ulaon na asing, boy do hita gabi uluan. Boy do hita gabi uluan. Alai tugas doho tanggung jawab ni aka uloni dipasahat do tuhita. Tanggung jawab doho tugas uluani dipasahat do tuhita. Molohatan itu hata Yesus Kristus madok. Molo haposan dohita di nautik, haposan mahita di nabalga. Molo haposan hita di nautik, haposan mahita di nagudang. Haposan mahita di nabalga. Dan adong be istilah tipu sana, tipu sini, itu kan. Dan adong be istilah ayo menipu, ayo kita tipu mangototoi. Tipu sana, tipu sini, yang penting halal ini kan adong be. Itu kan. Toy mak apola menipu dan pola saleh menipu, yang penting halal ini maksudnya kan. Idaon saleh kan, idaon saleh, idao burju, istilah ni halak Batak madok, idao do bohina, bohi siapinan itu kan. Wah burju do bohina bah, bohini siapinan duina kan. Ale ulona mangototoi, ulona menipu, ulona makorho dosa. Takas do di do poda Raja Salomo di poda 12 ayat 2 di do bana songonon. Halak nadingkan roha maruli halomoan sia Jahoba. Alai anggo bawa panggete-getei diturui ibana do. Berarti memang hola tu bawa dora
akan namang GT-GT yo nate. Menurut tu aka parupuan daw ngate. Burju-burju do parupuan tahe ido. Amin. Ido. Alana amin ina parupuan. Poda 12 ayat 2 madok halak nadengkan roha maruli halomuan sia Jahuba. Alai anggo bawa pang gete-gete diturui ibana do. Alai bahasa Indonesia nadang adong bawa didok disi. Orang yang baik dikenan Tuhan, tetapi si penipu dihukumnya. Memang ngudangan akabawa do najulu namang ototoi, namang gete-gete. Alai didok sidon di si penipu dihukumnya. Halak na mangulahon manggete-gete, halak na mangulahon mangototoi, manang manipu dihukumnya. Molonga didok dihukum marjea mahaduan. Akan menderita. Marjea do hobar tutikina. Marjea do hibana. Jala dileho debatado tu ibana, jala ikon ado panado. Ahana diulai bana. Molo diulai bana do manggete-gete. Molo diuloni bana do mangototoi. Manang manipu. Dapotam ma ibana di aka ulaon nai. Tanga dong istilah dosa kecil, dosa besar na kan? Tanga dong be istilah songoni. Dihita bedanga dong istilah songoni. Dosa na met-met, dosa na balga ina kan. Manako hepeng 100.000, doho manako hepeng 500.000, manako sada loting. Itu kan met-met doi geleng doi, sada loting doho manako 10 loting sarupa doi. Geleng do takko ina kan. Ai met-met doi ina kan. Sarupa do. Dos doi. Tanga dong ibar ni sarupa dosa doi. Tidak ada dosa yang kecil, tidak ada dosa yang besar. Danga dong dosa na met-met, danga dong dosa na balga. Sadok molo mangulahon na sohobar tu lomo ni rohani debata dosa doi. Tidak dijalankan tugas dan tanggung jawab na dosa doi di tonga-tonga ni parangulon na atau nga manginang. Jaga mahita di ngulut taon. Napaingotod do panurang Hesekelon sotung taulahon akan najati sotung gabe lebahita mangulahon ulaut tai di aka jabatan-jabatan na strategis, di aka pangkat-pangkat na strategis, adong do songon padan manang janji si hati dakono nasida uju dang di jalo nasida dope tiki proses nama jalo padan jabatani di tonga-tonga ni ulaon na jala jabatan-jabatan strategisido na ulu si patama baik kita gabedang taulaho be tugas doho tanggung jawabi gabe lebado hita gabe marlomo-lomo do hita alana kita ditakuti orang, kita disegani orang tidak mampu menegur kita. Orang tidak mau menegur kita. Alai padan manang janji nata hati dakoni ima tahanguluhon di tonga-tonga ni parangulota sotong didok rohata digijang do debata dang tabereng dang dibereng Tuhani ai digijang do debata bunita bahain na kan dang diberengi na kan to mak bica di Portibio dope ari kita nikmati taulahon ma mangototoy manggete-gete taulahon ma ulaon na manipu taulahon ma ulaon na sosiptongi na peting boy mamora na peting boy mangan na peting boy sude baru. Tidak demikian. Alai songon tanggung jawab doho tugas na pinasahat ni debata di tonga-tonga ni parangulota burju mulaulaon
ditangyakon ulon nai, jala diulahon tangyang nai, asa dapotan lasni roha hita di portibion. Dangadong di bibel tai didok disi, si anu ikon gabe konglomerat dohoda inakan dangadong. Padita pasaribu ngahutur pukoko ikon gabe konglomerat dohoina dangadong. Alai hatani debata bibel tai madok iko taulaho do ulaon nadinggan. Unang gabe konglomerat hita tauji laho gabe konglomerat hita ujung-ujungna gabe melarat. Itu kan? Unang tatuju iko menjadi konglomerat hita. Ale ujung-ujungna hita gabe melarat mahita. Dangina dipangido debata. Asa boy mahita mardenggan roha jala maruli halumo sia jahubado molo mangulahon nadinggan. Amin martang yang maita. Mau lihat mali Tuhan di pasak rohanami tu adopamu dipakulingi ho dohami ali Tuhan marhiti hatami. Asa ulaon na pinasahapmu tuhami. Ulaon na dilehommu tuhami. Sadadalan mai ali Tuhan. Lahu mamuji pasangapon guarmu nabadiai. Dada ulau nami ulau namangototoi manggete-getei manang manipu halak asa boy hami mamora asa boy hami gabe dapotan alai tunghu pasidi kami mayali Tuhan siatong atau nganing ulu nami asa boy mahami mangulahon tugas dohok tanggung jawab nami songon halak Kristen hami ali Tuhan di tonga-tonga ni ngulu nami atong parbadiai mahami pasu-pasu mahami lehonomu mahagogo di hami asa margogo hami mangulahon nahobar tulomo ni roham ali Tuhan debata pasu-pasu ma akar ruas ni huriam namarulang tahun di bagasan mingguon ulang tahun pardonga saripeon ulang tahun ari hatutubu ale Tuhan ramoti manasida pasu-pasu di aka ulo nasida tabailas ni roha di aka ulo nasida keluarga nasida madok muliate di silehon-lehonommu umur nagajang di tonga-tonga ni parangulo nasida. Ali Tuhan de bata amanami hutangnya ko kami do ruas ni huriam na marsahit na peak di puduman di jabu nang di rumah sakit pe sahat tu tangamu mahu pasat hami upang gonggopo kami manasida tu tangamu nabadiai lehonomu pakirimon na mangulu asa toktong nasida marpakirimon di tonga-tonga ni parangulo nasida pasu-pasu obat na pinangan nasida si panganon dohok sinumon dohok sude tahele Tuhan ti medis asa toktong gabi parhitia ni laho majalo asi dohot holong ni roham atong sahat tuhoma daging nang to dinami di bagasan Kristus Yesus mauliate madiho amen tapuji matuhata maride mahita laos tapapungu mapileta.
dehon ayat sada los jongjong mahita. Sai patama diriku ale Tuhan, Bapa taroni naulimi Tuhan, suruh mato dimi saor turohaki lau Bapa tarholong mutu dongaki. Tapasahak ma peliata tuadopani debata martangiang mahita. Ale debata amanami na debano kijang hodo haroroan saluhut si lehon-lehon adenggan dohot nasa ulibasa namoliutus. Hupasat hami ma sia nelhon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di jolob. Pasu-pasu mai jala ramoti asa hupar hasia kami pelianon. Patibulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mulia tetuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na debano gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai roma harajomu, sai sauk malomoni roham di bano tongon songona di bano gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togi untuk pangujunan, palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasa dame jalo hamu ma pasu-pasu sia tuhata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasar homa damena tu todim. Amin. Dihamu amanami inanami damang dainang nuayang jongjong hami dison namakobasi di parminggota pasahaton nami do tuhita salukna. Selamat hari Minggu madita salukna. Horas madita.